Hola, bienvenidos a otro episodio de mi proyecto del Mazda RX8. En el día de hoy estaremos desalojando todo lo que hay en la bahía del motor, como son el arnés que queda y los radiadores, y vamos a estar quitando también el parachoques y las luces para así empezar ya con lo que es la restauración de la bahía. Espero que les guste el video. ¿Qué pasó? Vaya para allá. Se llama abuelo. Se llama abuelo. Ve. Oye, te está llamando una. Vaya para allá. Usted parece que no tiene oreja. Y la cabezón. Vamos a morderlo. Sí, porque si no te meten los cachorros y te muerden, te vas en la calle. ¿A qué te parece? No.
quitar la defensa para poder echar este ramal hacia allá y empezar a limpiar aquí. Quitar el óxido de este lado, quitar los radiadores y ya después se hace lo contrario, se hace lo mismo del otro lado. Vamos a quitar la defensa.
Así es como está quedando la bahía del motor. Y ahí despejamos otras cosas que teníamos que quitar. Limpiamos un poco, ya quitamos los radiadores, todo el frente. Mañana ya empiezo con el cepillo de alambre a quitar todo lo que es el óxido de este lado. Allá antióxido, convertidor de óxido, perdón, a todas esas partes y echarle primer para que no se vuelva a oxidar. Y después hacemos lo mismo de este lado para no quitar para no sacar todo el arnés. Movemos después todo esto hacia donde no estorbe y hacemos lo mismo procedimiento: lavar, lijar, echar convertidor de óxido y pintura primer. Y después comenzamos a quitar lo que es el subchasis y ese puente que es donde va la transmisión. Entonces así vamos